Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Nicole. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak itan kadagiti tao amamati iti sao akarma. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nicole. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Apay nga inulbudan nak, Eman. Kinunam anagsina kayon iti kadandanam, ngam saan pa'y matgayam. Napan iti pagtrab-trabahwak kat kinasaunak. Padpadak matgayam amasikog. Kaya't naasawan, pinaggidan na kami. Pakawanan ako man, Nicole, no nagulbudak. Ay-ayatan ka ngamin. Iso na aramid ko ti kastoy. Ngam sika ti pudpud no nga ay-ayatak. Nakasaganak amang isinak ni Arlene. Kat sikan ti kadenak. Kat, kasano itan ni Arlene no panawam? Kasano ti sikog na? Ada negosyo na. Saan na problema ti kwarta? Kabalan na biyagin dagiti talungan nak mi. Sinaan kalakuman no sa anak amasikog. Ngam, kasano akmatan, masapul at akdaranak. Diyak kayat nga ipas ngay kunto ti anak tangawan mabangunan na nga ama. Wen, sina ako ni Arlene. Gaputas si katipudpud no nga ay-ayatek. Kasano? Nakasaom ka di matlaang ni Eman? Wen, Rochelle, siya kano ti ay-ayatan na. Kat isina na ni Arlene. Kat siya tunti kambalay na. Ngam nagulbud kan ka. Kasjay alalaki ti kayat mo. Awanan marami idak, Rochelle. Masikuog akon. Diyak kayat nga ipas nga ito dayto nga awan mabangunan na nga ama. No api nga min nagpasikog ka kan kwa na Saan ako nababalawan? Nalpasan. Ada akong dito yakasasaad. Iso asangwag. Kat di desisyon ko, ti amok ang makapasaya at kanyak. Okay, makaammo ka. Biyag mo mutkit di dayta Iso at ti pagayatam ti masuro. Ada akmanan, tapno mayak agpakpakaasikan ka. Sinaamon ni Eman, kasapulan mi kadagiti anak ko. Maasik ako mamat. Agpinasin siya talangan. Ngam ibagak kan tipod no. Masikugak mat. Kasano akmatan no sinak ni Eman. Anya, masikog ka ko na. Wan, talo abulan. Ngam syakti mo na ka ni Eman. Kataluntun ti anak mi. Imbagkan ka, tao mo na pailaang day tasikog mo. Uray sikati mo na. Tasan kayo pa'y mata nagkasar. Pasensya kan. Ngam sa anak nga umanugot iti kayat mo. Kasano kami matan iti anak ko? Agpakpakaasi akan ka. Babae ka mat. Kasano no sika ti adda iti kasasaad ko. No siyak ti adda iti kasasaad mo. Sigurado kabantayak ni Eman. Tapno saan nga agbirok iti sabali. Basol mo no apay nga insukat na ka ni Eman. Nagtangkan ti panagpuspusom. Sapay ko ma. Tasaan tumata mapasamak kan ka ti inaramid kanyak ni Eman. Kasano Eman? Kaano tangagdan na? Si kalangan ti umaijab abangak. Panawa mo ni Arlene. Tsak kayat nga da kaagaw ko kan ka. Kasano da ito yan, Nicole? Sanak mo't apalubusan ni Arlene na pumanaw. Masanak mo't kan kwa na. Kunak man no siyak ti ayatam. No kasta saan mo ama sinaan ni Arlene. Siyak nga rod ti mangisinakin ka. Ay, saan? Diyak kaya mapukaw ka itibiyag ko, Nicole. Sika ti ay ayatek. Pues, sinaam nga rod ni Arlene. Urayan ka ijay dagos kwenton rabi. Agpakadakan ka ni Arlene. No saan ka mauray? Saan nakton ang makita pa'y? Agyaman naktanauray ka matlaang. Kunak no saan ka na mauray? Ay, ayaten ka, Nicole. Isong aramidak ti amin para ken ka. Gapot adyak kayat mapukaw ka kanyak. Ay, ayatan ka, mahit. Diyak kayat nga da kaagaw ko kan ka. Ala, aginanos ta nga roda.
Ananusan naktabasit lang ti sweldo kiti trabaho. Wan, saan ka ngagdanag? Kan adamat trabaho. Sumardengak tula ngagtrabaho inton dandani ako nagpasngay. Nasayat nga rod no kasta. Tapno makapagtinulong ta. Nagdakkelan ti tiyan mo. Kabaalam ka di pa'y tagtrabaho. Maudi siguro da ito'y abulan na panagtrabaho. Aglibak ton. Wala, tani. Dandanin samot din kabulanam. Inton umay pa'y abulan. Kat, kumusta kayo matkin ni Eman? Nasingpot ka di mo't lang? Wen, kasanon to nga tano sa anak to na makapagtrabaho. Kaslasaan mo't nga umanay ti sweldo na. Aglalo kat agab-abang kami mat ngamin. Kat, kasano kayong tungarudan? Diyak mo, makitan to. No niya ti ko na ni Eman. Aday ta, si Mardeng matlangin ni baby ngagsangsangit. Kamaudyanan na. Nakapagpasngay kan. Kasano tayon Eman. Sumardeng akong ngagtrabaho. Amang ano saan nga umanay ti sweldo ngagpay kada tayo. Dahil nga rin ti pampanunutak. Kat aday singasing ko kan ka no kayat mo. Anya day ta. Anya nga tanwag awit kayo kini baby jay probinsyayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Tamabalin ko mat ti agistein iti trabaho. Tugalag sweldoak. Iso ti panang sarungkar ko kada kayo. Mayat sa ngagpayso Kas pakitak ngamin. Marigatan ka no si kalang tagtrabaho. Alang alwad. Naginanaka pa'y. Pagsaritaan tanto manenday ta. Kita pa man ang makapapigsa ka. Agawid kayo nito ni Jay Provinciayo. Nay, ni Kaul, ita ka lang nga nagawid nga adagaya mo na anak mo. Wan tatang, kat iso ni Eman, ti asawak. Kasano nga asawam? Apay, nagkasar kayon? Saan pa'y tatang? Ngam adamatan anak mi kini Nicole. Iso nga imbilang kumatan nga asawak. Kahit, anya ti planom? Dito'y kumapay langag na dagiti aginak, tatang. Tunggal sweldo nga gawidak dito'y. Nangina nga min ti abang iti syudad. Sayang lang ti maibayad. Kahit, adapay nga rod maaramida, kitada kayon dito'y. Mala, yag mo ti apokok, Nicole. Tapno maisimpayon dagiti kargarityaw. Kat, kumusta ka mat dito pag nanagdam? Komportable ka kadimat lang? Hawan mat kidni. Ngam sabali lat ta di at bukod mo apagyanan Ala, agan anos kalatan. Sana bale, inton makadakkel ti anak ta. Ibatik to ka ni tatang. Kat agsubliak iti sigod at trabaho. Imbag no manugot ni tatang mo. Apay kit din asaan? Pauitak tumat iti kwartada? Ket sika, no deta ti desisyon mo. Basta, agan anos kalaang. Apay ngay ni Kaul, di mo tagawid ni Eman. Nasurukan na makabula na sana nagaw-awid. Wen nga rod tatang. Sana sungsung-batan dagiti hawag ko kankwana. Madanagan pa yan. Anya nga tatirumbang nga ramidag. Ala, surutam iti trabaho na. Amwam no anya tinapasama kenkwana. Batik pailaang nga rod kada kayo ti anak ko tatang. Sige, bantayak pailaang ti anak mo. Kaya't ko kumaama ka sa uni Eman manong. Ayan na ka di. Sana ka di nga imbagakan ka. Makabulan mo na sana simsimrak ditoy. Ha? Awan mo timbagbaga na kanyak. Aamom ka dino sa dino ti pagtrabahuan na ita? Panagkunakit na kayo ti rumbang agsarita. Narigat mat no siyak ti pakaamuam. Pakaamok iti? Pangaasim ko mamanong. Ibagam kanyak no anya ti amom. Masapul ama ka sa ni Eman. Tapno makasubliak matlaang adagos. Imbatik laang ngamin ka ni tatang ti anak mi. O sige, ibagakan ka. Nga magkari ka, asan mo nga ibagbaga asak tinakamuam. Wan manong, ikarik, saan ko nga ibagbaga?
Nagsidnublian damutan kini Arlene. Anya, tiawanan ba in alalaki? Marigatan iti kasasad na. Isu aday jay, nagsubli kini Arlene. Agyaman ak iti impormasyon, manong. Sige, agpakada akon. Tatang, awanan ni Eman. Pinanawan na kami ni ti anak ko. Anya ti kayat mo asawan? Adasaan ko na ibaga ka na kayo, tatang. Adain mo na akadandan na ni Eman. Talo ti anak na. Nagsublin ni Eman kadakwada. Ay, ti awanan ba inalalaki? Naswerte ni Eman ka ni Arlene, tatang. Ay ayatan ni Arlene ni Eman. Nagpakpakaasi di kanyak asinaak ni Eman. Ngamsaan ko nga inaramid. Ay, unay kan anak ko. Anya dahil nga inararamid mo. Wan nga ron, tatang. Ngamawan maramid akon. Nagayatak lang. Tiyawanan bain alalaki. Pulos ajak ipakitan to kan kwa na ti anak ko. Ay, nalabit akarmam da ito'y anak ko. Kaputa nagpakpakaasi gayam ken ka ti imuna anak ka din na ni Eman. Ngam saan mo adinangag. Apay asyak lang ti makarma, tatang. Ni kuma Eman ti rumbang nga madusa. Inulbudan nakmatlaang. Imbaga na nagsinadan iti kadandan na. Ala, husto daytan. Panunutam kit day. No kasano mapadakalan ti anak mo. Agbiro kak iti trabaho dito'y lugar tayo, tata. Ano sa inyo ko mabantayan ti anak ko? Sana bale, tayo ti aldawak laang matngawan. Awan ka din ti plano, makisarita kin ni Eman. Bayan yung tatang. Uray ko mano kinasaunak ngagsublin ka ni Arlene. Ngamsaan mat, tasaanak paya sungsung-batan. Tatang, nakapasaak iti interview. Mangrugi akon ngagtrabaho iti munisipyo dito'y lugar tayo. Ay na, maragsakan nakparakin ka anak ko. Ala, say-saya atom ti trabaho ma. Iti kasta, agbayag kay jay. Wan tatang, saya atak ka talaga para iti anak ko. Agor noongag, iti kasta, at danto usaran ti anak ko inton agadalton. Nakabiro ka ko niti trabaho dito eh. Panagkunak, sana ko na makasubli dita. Sayang mat, no saan ka na makasubli? Addan na biro kak at trabaho dito eh. Napimpintas dito yan. Taas si dagak lang iti anak ko. No di tangamin, mayadayo ak iti anak ko. Saan kayo kadip nagsalita kini Eman? Awanan ti rumbang nga pagtungtungan mi. Inbasura na kami iti anak ko. Isu nga manipod iti aldaw ang nagsublin ka ni Arlene. Kaya't asawan day ta alinipat na kami matan. Umuna nga aldaw itan ni Jobert nga anak mo iti pagadalan. Wen nga rod tatang, excited unay asumrag. Nagpakadak iti trabaho kas anak payla nga sumrag ita. Kayat ko asyak ti mangitulod iti anak ko iti pagadalan. Ay katwan may mayat no si kati mangitulod iti umuna nga aldaw na iti pagadalan. Wen tatang, diyak kayat abay-bayan ti anak ko. Ure ada trabaho kon. Kaya't ko atutukan latta ti panagadal ti anak ko. Anya ti kaadam dito eh. Kaya't ko makita ti anak ta, Nicole. Nagpuskol matan ti rupam. Awanan ti anak mo kanyang manipod binaybayan na kami. Apay payla nga nagpakita ka. Amok amayatan ti kasasaad mo iti sidong ni Arlene. Awan kamin kini Arlene. Nakakita itibak ng abalikbayan. Kat insukat na kon. Iso nga ita, agsubli ka kanyak. Panagkunam ka di kat kasapulan ka pa'y. At dan trabaho,
Kat kabaala kon abyagan ti anak ko nga uray awan ka. Iso ang pumanaw kan. Kan saan kanton nga agpakpakita pa'y kanyak. Talaga saan mo nga indik ka ni Emma ni Tigundaway na makita ti anak yaw? Saanan tatang? Nasakit tinakam ko iti naramid na kada kami. Itaman pa yan nakalagi pa mang sarungkar kada kayo iti anak yaw? Nakarma tatang. Insukat ni Arlene iti balikbayan. Isungat analagipnan nga agsubli kada kami. Ay kunak manukunam nga ay ayatin ni Arlene ni Eman. Isumat ti amok tatang. Mabalin nagnaka man ni Arlene. Kat nakakita iti nasingsingpat ngam ni Eman. Ay, kahit kasanon wag da magtianak mo may papan iti ama na. Dahita ti pagbutbut ngak idi tatang. Ngawan mabangunan na nga ama. Ngamita, saan ako na mabutang? Ibagak to ka ni Jobert nga awan serbi ti ama na, tapinanawan na kami. Aging ka ita, saan pa'y matanagdamdamag ti anak ko may papan iti ama na, Mr. Lonely. Ngem addanton iyam ammoken kwa na, nga agbalin nga ama na. Kat agkasar kami, iti mabiit. To'y pagayam mo, Nicole. Nicole, pagayam ko, agyaman na kiti dayto'y apakasaritaam. Naimbag, ta saan ka man na nagpaalilaw kini Eman. Arumbang ko nga, idi pailaang anaamuam, nga dagayaman immo na, akadenden nana. Ala, kablawan ka. Iti may kadwa nga ayat, anasarakam. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan na kay drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad, itinagan a Nicole. Adinan inlanad, ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ganitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.